Cari parpalhons, ancuei vi fau rescontrar una trobairitz ai originas vikingui, una frema plena de talent que non pòu demorar sensa ren faire. Artista, jornalista, cantaira per lu pichoi, ancuei ai la fortuna grandassa de rescontrar Lisa l'Occitana. Ai l'abituda de dire que l'inglés es ma lenga mairala, bòrd que ma maire èra inglesa e danesa, mon paire francés provençau, donc se parlava inglés e francés a l'ostau, e cada dimenchada, quora i aviá les balètis, les bals folk, que mi gents sonavan de musica, cada dimenchada i aviá totjorn lo provençau, la lenga nòstra, qu'èra a l'entorn. Donc, ai totjorn agut li tres lengas. E justament lo fach d'aver mai d'una origina coma aquò, es qu'aguèt una influença sus lo tieu trabalh après coma artista? Ben, evidentament, perque se ditz pas la mema causa d'una lenga a l'autra. Donc, i a una chausida musicala, au regard dei paraulas, de çò que se pòu dire, de la musicalitat dau son de la lenga, mai tanben lis imatges que venon. I a de causas que son evidentament mai simples a dire en provençau, en lenga nòstra, e d'autres que venon d'un biais mai aisit, mai naturau en inglés. Donc per ieu es per aquò que es estat una evidéncia. Alòrs, de còps que i a, per li gents que me coneisson pas, que sabon pas que siáu una mescladissa, podèm dire, li gents que lo comprenon pas penson que, ah, siáu a metre un pauc d'inglés perque es la lenga modèrna, la lenga per apetegar lo mai de monde. Non, es juste perque es ma lenga mairala. Fau pas cercar mai qu'aquò. E lo provençau per ieu, ben, me fa venir d'autres imatges e ai l'astre d'aguer trabalhat amé diferents autors, coma Roland Pecot, Matieu Poitavin, Jean-Bernard Plantevin, Chab de Mauresque, per ne'n citar que quauquis-uns. E donc me fan lo plaser d'escriure de paraulas que son de poesia, que son de paraulas amé una riquesa de lenga de pas creire, que ieu ai pas en provençau, ben, ni mai en inglés. Ieu parti totjorn de la musica. Cen qu'es lo tieu tipo, lo tieu estile musicau? Es totjorn un pauc aquela istòria de categoria. Complicat de dire. Cercavi una paraula bèla per metre tot aquò dins una pichòta boita. Non, es pas possible. Lo mai pròche qu'ai trobat sariá de dire qu'es un pauc jazz amé de tendéncias pop, pop folk. Mai se parla puslèu de jazz quora i a un piano, una contrabassa, una bateria, donc es una formacion jazz. Mai vòu pas dire que de còps que i a anem pas partir un pauc en funk o en pop rock, quora siáu tot solet au piano, pop folk, dins una mira de balada, mème un pauc rock, que ne'n sabi. Donc es un pauc complicat de categorizar. Çò qu'es segur es que vau pas anar faire de hard rock o de techno o de causas coma aquò. Es puslèu dins la mira jazz. I brush the hair as it falls in my eyes, stirring my coffee as I realize I caught that look, so don't act surprised. Keep up your act, I'm no fool in disguise. Allow me to break the spell. Allow me to know you well. Allow me a glimpse inside. Allow me to see what you hide. En lo tieu espectacle as creat de personatges, es que ne'n pòs parlar? A la debuta, a començat amé lo personatge de Patonet, qu'es un pichòt orson que parla soncament occitan. Donc, es pas una mariòta qu'ai creada ieu, es un dodon qu'es tras que polit, qu'es pichonet, amé de grands uelhs coma aquò. E l'idèia es qu'ai creat, ai escrit, ai compausat de cançons per Patonet. I a una cançon amé li chifres, i a una cançon amé li colors, i a lo carnavau, de qué i a d'autre? Tòc, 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 Patonet, enfin, vaquí, son en liame amé de libres que son estats escrits per Marie-Françoise Lamothe. Quora li joines veson que i a una mariòta, es evident qu'i fau parlar en lenga nòstra, perque Patonet compren soncament lo provençau. Alòrs, ieu siáu pas a faire parlar la mariòta disent: «Bonjorn, mi dison Patonet.» Non, ieu siáu a juste de còps que i a a parlar a la mariòta en lenga, Donc, vau parlar, dire, de qué ne'n penses, Patonet, machin, e puèi li pichonets comprenon que fau parlar soncament en provençau, cantar, dançar en provençau. Es un biais de menar, de se virar devèrs la lenga, evidentament per li pichonets. Es un pauc coma un simbòl, un biais de comprendre tras que lèu que fau passar d'una lenga a l'autra. Perqué? La mariòta compren soncament aquela lenga. Toc, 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 Patonet, de qu'as plantat dins lo jardin? Toc, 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 Patonet, diga-me. De falhòu! Toc, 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 Patonet, de qu'as manjat dins la cosina? Toc, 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 Patonet, diga-me. De sopa. Pato, Patonet, Pato, Patonet. E per aqueli qu'an pas l'abituda de parlar d'autres lengas, es l'escasença de dire, ah ben, se pòu dire d'un autre biais. Donc, duèrbe la pòrta dei possibles. Ma Patonet a ben una familha, non? Mi sembla qu'es un cosin. Alòrs, bessai qu'es un cosin, mai un jorn ai filmat amé Patonet, n'i aviá 10 a l'entorn de ieu, perque son de mariòtas que se pòdon crompar, li Patonets, e i aviá 10 Patonets que me regardavan amé d'uèlhs coma aquò, fa quasiment un pauc paur. Non, siás a parlar de Gripeton? Es aquò. Leon lo Gripeton, non, pensi qu'es pas la mema familha. Bah, es un costat poetic, perqué pas? Gripeton es un farfadet. D'acòrd, ok. Un farfadet provençau. Donc, es un cosin de luènh, perque Patonet es un pichòt orson. Ouais, bah, un moment de l'istòria de l'umanitat, bessai. Bessai. L'istòria escricha per Gabrièu, perqué pas? Non, alors, Gripeton, se vòs parlar de Gripeton, Leon lo Gripeton es una mariòta qu'ai imaginada tota soleta, donc es un autre personatge, es un pichòt farfadet provençau. Donc es un pauc ligat a l'istòria dei legendas de Provença. Donc, ne'n coneissèm d'autres, per exemple la Tarasca, Adraguinhan lo Drac, tot aquò. Donc i a lo farfadet qu'existe un pauc dins lo folclòr d'en pertot, dins l'imaginari collectiu. I a totjorn un farfadet. E donc, vist que per d'annadas a França 3 m'an totjorn dit qu'èri un pauc coma una farfadeta, me semblava interessant de partir dins aquel dralh. E donc es un personatge que viu d'aventura? Alors, per lo moment, ne'n siáu a dos espectacles que viron, mai siam a descriure lo tresen. La promiera istòria qu'avèm creada amé Maria-Francesa Lamothe, amé cu ai començat a trabalhar sus Patonet, avèm imaginat un pauc l'idèia de Gripeton e li colors. Es que Gripeton part a l'aventura per tornar trobar li colors de son país que son estadas raubadas per li cropatas. E Gripeton part a l'aventura, es anar veire lo papet, lo mai ancian dau vilatge, per demandar d'ajuda. Lo papet ié dona d'objèctes magics, un pincèu magic, una clau daurada, un calen e un tablèu magic. Cada còp que Leon trobarà una color, la metrà sus lo pincèu, sus lo tablèu e lo país tornarà trobar si color. Es un espectacle amé 150 pichonets sus scèna, amé ieu e li tres musicians que me fan lo plaser de me seguir dins totas lis aventuras. I a Patrick Cachino au piano, Charlie Thomas a la contrabàs e Lucas Calambrino a la bateria. E donc, vau dire que son de musicians que m'acompanhan quin que siegue l'espectacle, l'espectacle tot public, jazz, per li grands, per lis autres albums qu'avèm fach, e tanben per lis espectacles per li pichonets. Avèm acabat l'an passat en Aubanha, amé 150 pichonets. E a tras que ben marchat. I aviá una jòia, i aviá un biais de, un escambi que s'es fach e qu'èra de pas creire. D'acòrd. E quant an sus l'esquina, li pichons? Entre 5 ans e 12 ans. Enfin, c'est grande section de mairala en jusqu'au CM2. E fau aguer tota aquela representacion de gents. Perque se pòu pas soncament faire amé de CM2, perque mancan un pauc les mai joines qu'an un pauc aquela energia. E siam aquest an a crear Gripeton e Tartugueta. Tartugueta, qu'a perdut la memòri, e Gripeton, Leon lo Gripeton, l'ajuda a tornar trobar son país. E donc, van en viatge a travèrs lo monde. Donc, duèrbe la possibilitat de parlar d'environament, de la mar, de presa de consciéncia dau monde, e donc siam a faire tot aquel espectacle en co-creacion. Aquò es un pauc caluc. Es un pauc caluc perque arribi dins una classa, que siegue de CP en jusqu'au CM2, mème avèm fach aquò dins un collègi, entre la seisenca e la tresenca. Es pas simple. Ben, es pas simple perque li gents te regardon d'en premier. Ben, imagini qu'es un pauc, e que cau èstre brave per arribar e dire, e presentar un projècte coma aquò. O caluc, o caluda. O caluc, o caluc, mas mi pensi qu'es una, es bon èsser caluc, o caluc. E donc, siam a co-crear ensems, valent a dire qu'an comprés coma marcha la creacion d'una cançon. Coma se fau imaginar una banca de donadas de vocabulari, d'imatges, de çò que volèm dire, monte ne'n siam dins l'istòria. De qué se raconta en aqueu moment, de qué s'es passat avant, de qué se va passar après. Donc, fau lo metre dins l'encastre de quauquarren de precís, après de faire d'imatges que van illustrar aquela istòria per aqueli qu'an jamai ausit la cançon, de simplament comprendre en quauque paraula de qu'es a racontar la cançon, e tanben de comprendre la diferéncia entre un couplet e un refrin. E li tecnicas de rima, de coma se fa, de coma se farga, coma se crea, coma se fa la creacion d'una cançon. Ieu pòdi me metre au piano tot solet e compausar e arribar amé la cançon acabada. Mai per ieu es mai interessant d'anar dins l'imaginari dis escolans e co-crear e de còps que i a, i a de causas que sòrton que pòdi mème pas imaginar. Quora avèm fach la cançon dei sushi, quora Gripeton e Tartuguet arribon au Japon, i a un fabricant de sushi qu'es a cercar de li talhar pichon pichon, amb un grand cotèu. E donc, s'escapon e se meton dins una, arribon, me ramenti plus coma l'an dit, un lau, e i a una carpa, una carpa koi, amé si granda mostacha, e que te fa de remolins, e que te fa un vortèx, e que te mena en jusca, va, vaquí. Ieu, imaginar aquò, li gents me diràn, oh non, mai, bon, as perdut la tèsta. Non, s'aquò ven de l'imaginari d'un pichonet e que s'explica dins l'encastre de la cançon, passa simplament. E m'a fach un plaser d'ausir aquò e me siáu dich, ok, li siam. Es aquò l'idèia de faire de co-creacion. E donc, ne'n siáu a tres cançons co-creadas per lo moment, e tota aquesta annada escolari anem continuar a co-crear lis autras cançons. I a tanben lo haka provençau, quora son aculhits en riba de mar dins una pichòta ilòta dau Pacific. Ne'n disi pas mai qu'aquò, mas son aculhits per lo haka provençau monte te fan: de monte venes? De qué fases? E coma aquò, bon, bref, fau lo veire a mes escolans que fa aquò. E ieu ai tanben capitat d'aprendre quauque gèste per faire la dança tahitiana, sas? Monte siás aculhit de flors per li donar, de causas coma aquò. Donc, tot aquò es en co-creacion amb les diferentas classas. E vau dire que se siam endraiats dins un projècte extraordinari, perque sabi pas exactament coma anem arribar fin finala a la creacion de l'espectacle finau, perque es una co-creacion au regard dis escolans que vau rescontrar e dis institutors, institutrices, que pòrton cadun son imaginari, son enveja, si competéncias, e sarà aquò la causa la mai interessanta per ieu, de posquer co-crear amb eli e de sortir un espectacle que me siáu imaginat, mai es pas encara acabat, donc ne'n tornarem parlar. Gripeton e Tartuguet, a la fin, sarà quauquarren de presentar coma un espectacle clau en man per d'escolans. Sarai sus scèna amb les musicians a faire participar les escolans dins lo public. Ouais, es pròpi bien, es una actualitat dei bèli, hein, se pòu dire. E, ben, justament, cen que ti podem augurar per lo futur? De continuar a prendre un enòrme plaser a faire de musica e a rescontrar de monde, que siegue sus scèna, en talhièr, e de posquer continuar a faire, a vibrar amb la musica. D'acòrdi, e ben, te l'auguri, gramací tot plen d'èstre venguda, m'a agradat de poder parlar embe tu. Toti li informacions qu'avèm dichi son dins la descripcion, se t'interèssa, e ben, gramací tot plen. Au plaser. Sas coma avèm totjorn acabat la presentacion de Vaquí? Dimi. Alors, amé Jean-Pèire Belmont, n'i avié un que disié « A la setmana que ven » e l'autre disié « E bòna dimenchada ». Vòs assajar? Allez, allez. Donc, alors, i avié totjorn lo biais de comprendre se sabié jamai cu anava començar amé le « A la setmana que ven ». E bòna dimenchada. Oh, perfèit. Gramací. Amé plaser.